Lucha por el todo, aunque el todo no sea mucho. Hola, ¿cómo están? Les saluda Luis Bailón, estudiante de la carrera de Mecánica Industrial del Instituto Tecnológico Superior Luis Arboleda Martínez. En este momento les voy a hablar sobre el torno CNC, su definición, su uso y los tipos de torno CNC. Así que continuemos. Torno CNC. Lo torno CNC es un tipo de máquina que realiza procesos de mecanizado mediante un control numérico por computadora. Es ideal para hacer trabajos en serie y para el mecanizado de piezas complejas. Los tornos CNC son automáticos. Se utilizan para producir en cantidad y con gran precisión. Lo primero que tenemos que tener en cuenta es que tenemos que utilizar, dependiendo del torno, diferentes códigos, como el G20, el G18, el X10, el M6, el T8, que es el número de la herramienta a utilizar, la velocidad, sentido del usillo, movimiento controlado. Para comenzar necesitamos tener nuestro programa. Antes de usarlo hay que hacer una simulación para ver que no exista ningún error o que la máquina no maquine ninguna falla. Existen dos tipos de máquinas especiales para cada proceso, verticales y horizontales. Esta última se clasifica en tornos de bancada plana o taller, torno inclinado o de la producción en serie, torno de cabezal móvil y torno automático de usillo múltiples. A continuación, mi compañero Leandro López. El COVID-19 ha golpeado la salud, la sociedad, la economía, el comercio, el turismo, la educación, el deporte y muchas cosas más. Que no golpee nuestra fe, mantengamos la calma y oremos con paz en el corazón. Yo soy Leandro López del Instituto Luis Arboleda Martínez de la carrera Mecánica Industrial. Yo voy a hablar sobre las generalidades de un torno CNC predeterminado. Permite trabajar en tres ejes, como son X, Y y Z. Las piezas que se producen están realizadas en base a un programa de diseño. Pueden realizar geométricas complejas o que ya posean una amplia gama de herramientas de corte. Y el programa que efectúa controla todos los parámetros de corte. Ventajas y desventajas de un torno CNC. Las ventajas: permiten obtener mayor precisión en el mecanizado. Permiten mecanizar piezas más complejas. Se pueden cambiar fácilmente de mecanizar de una pieza a otra. Y también se reducen los errores de los operarios. Las desventajas son que hay una gran ocupación para la máquina debido a su alto costo, coste elevado de herramientas y accesorios, de lo que implica una elevada inversión, y también necesidad de realizar un programa previo al mecanizado de la pieza. A continuación, mi compañero le hablará un poco más. Bueno, soy el estudiante Brian Alexander Mero Macida, del quinto de Mecánica Industrial del Instituto Luis Arboleda Martínez. Ahorita le voy a hablar sobre las aplicaciones de un CNC. Aplicaciones de CNC. Posee aplicaciones en distintas industrias: fabricante de maquinarias, industria automotriz, producción de muebles, industria petrolera, industria médica, que esto demandan. A continuación, mi compañera. Bueno, les saluda el estudiante José Alejandro Vélez del taller de Mecánica Industrial del Instituto Superior Tecnológico Luis Arboleda Martínez. Yo les voy a hablar sobre lo que es un software de simulación en funcionamiento de un torno CNC. Bueno, vamos a hablar sobre el software que simula el funcionamiento de una máquina CNC. En esta parte se tocará el tema de simuladores dedicados fundamentalmente a la industria, con el objetivo de mejorar e incrementar la eficiencia de las mismas, a permitir hacer simulaciones de diferentes procesos antes de que ocurran en realidad, las cuales producen resultados que pueden ser analizados por una futura realización de los mismos. Existe una gran variedad de simuladores de procesos comerciales, algunos de los cuales son poderosas herramientas de cálculos con inmensos bancos de datos que contienen las propiedades físicas de miles de compuestos y sustancias químicas, selección de modelos termodinámicos y cálculos de equipos teóricos y real.
Bueno, a continuación vamos a hablar cuáles son los software más utilizados para una máquina CNC. En el primer punto vamos a hablarle sobre el Aspen Plus. Es el sistema avanzado para la ingeniería de procesos en un mercado líder de herramientas de modelo de procesos de diseño conceptual y monitoreo de desempeño para la industria química, polímeros, especialidades químicas, metales y minerales. Aspen Plus es un simulador estacionario secuencial modular. En las últimas versiones permite la estrategia orientada a ecuaciones. A continuación, mis compañeros les va a explicar sobre lo que es generación de códigos. Hola, les saluda Michael Ponce, estudiante de la carrera de Mecánica Industrial del Instituto Superior Tecnológico Luis Arboleda Martínez. Yo les voy a explicar un video sobre la generación de código de un entorno CNC a continuación. Como vemos en el video, se muestra un proceso de acabado tipo chaflán en una barra de aluminio a través de un torno CNC. Para llevar a cabo este proceso es necesario tener las coordenadas de la pieza para hacer el corte, ya que el dibujo para tener las coordenadas se puede hacer con el programa AutoCAD o SolidWorks. Y una vez teniendo las medidas se hace un código de programación para la computadora del torno y se simula el proceso, ya que la simulación sea correcta y se prepara el torno para su uso. Como se ve en el video, el bure está desgastando la barra de aluminio, dejando una forma de escanuar. Esto se logra en el código de programación. Hablemos de las generaciones de código. Es una programación de máquinas CNC con código GIM, que su nombre viene del hecho de que el programa está constituido por instrucciones generales y misceláneas. Si bien en el mundo existen diferentes dialectos de programación de código GIM, se dio un gran paso adelante a través de la estandarización que promovió la ISO. Esta estandarización fue adoptada por la totalidad de los fabricantes industriales serios de CNC y permite utilizar los mismos programas en distintas máquinas CNC de manera directa o con adaptaciones menores. Como una vez más vemos en el video, el bure está desgastando la barra de aluminio, dejando en forma de escaluán. Esto logra que el código de programación. En esta parte, el bure se posiciona en el centro de la pieza para que realice el acabado final, el cual es el chaflán. Una vez obteniendo el resultado de la pieza, el bure realiza un acabado fino, sobre todo para que se vea un acabado estético. Bueno, esto fue una aplicación previa del video de programación de código en entorno CNC. Muchas gracias.